Мунан бульон иһэр буолбутум дьэ. Блин, хаҥар оба бэлинэ дьон саморазрушение баран иһэр. По традиции-тан хайыбын. Хапсыһыга тугу сөбүлээбэтэхпин этэбин. Давай. Ол кэмнэри диибин. Өһүгүнэҕин динне? Оҕо дьоммун киинэҕэ хулуппун баҕарбыт эбиппин. Идеальный продукт талаан Да. баар диэбиккин. Эр санаа ох хотор диэн кинилэри кытта киирсэр. Айка эн. Да. Мунан бульон иһэр буолбутум дьэ. Короче, эт буһарабын, оны бульонун иһэҕин. Оны топкундук буолан русскудугын утуйалаан. Ото биле мин хайааһыҥҥа уу иһээччим. Ээ, миэхэ уу көмөлөспөт. Уу, чэй, үттээх чэй диэн курдук. Бля, ини хатаан албынна бапын бэйэн. Да. Бульон, а так бульон вообще тема вот. Бульон тема. Холобура, куриный бульон деген. Да, да. Холобура. Харазы тугун такаала диэн курдук. Кени Да, фруктаны кытта салат или олох тохтоох буллаана. Салат те? Салат. Салат. А если тугуда крутой это салат. Салат те. А то да, овощи фрукты нырханалахпыт. Атын биир икки оҕурсу нормальный. Икки мээхтан. Нырхана. Икки штука оҕурсу кахай. Меха тоҕо кахай? Ким билэр? Меһаттан таххарын билэбин. Меһаттан тахха. Канара тоҕоһун касар этэ. Типа стоит того диэн да. Стоит того. Да. Мен олох кэнники бириэмэ туох булаабыппын. Овощи нырханалаах, оны бидде эмит олох событие буолар дип курдук оҕурсу помидор уллах. Уонна фрукты тоҕо сатаан жауап болуппун дьэ. Тугу иһигини? А? Яблоко, банан. Яблоко хейдаппы бидде оннук короче. Хоккой хибинне хо. Хоккой торамен или тора оннук кейдаппына. Дару писа кэнниттэн яблоко хеппин надо. Яблокандан батадахын надо. Да. Очону иһим бидде оннук типа увлажняйся болар. Диво, Күөх яблоко ду, маны кислый ду кыһыл. Любой яблоко. Да. Ага. Сладкая медиа. Ага. Мин Очону дьэ оннук хаддара айкы оннук дьэ хаатым туора оннук диэбин буолар. Только дьиэ бата хас күнээн туора күтү дьоккым. Мин это банан диэн курдук. Сиэхатыгын даҕаны диэн курдук. Аска аска то аска жестко хайыбын. Таным бүппүк киһи кынан. Вообще ол иһим кычыкаланар. Олох нервейден келем барар. Да. Вообще нервейден келем барар. Аа, мин кырдык ачыктаасыннан олох. Биһиэхэ мотор бар турар да. Чэбэччи. Бара турар да. Аха, мотор бара турар. Дорооболорун доҕоттор, эһитин кытары мин Айдын Ате уонна бүгүн этэҥҥэ подкастпытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Мин доҕорум атаһым Эр санаа оккодор. Блин, хаҥар оба бэлинэ дьон. Хаҥа киинэ хаҥар ол. Хаҥа ыарахаттар, саҥа уровень. Хаҥа давление. Блин, асна хайдьабын. Маннык давление чувствуйдуур туох буоллун да, наркоман диэбит курдук да. Туох да, это, короче, туох баар да. Күндү көрөөччүлэр бырастыы гынын, там маннык аһыы чэй иһэ бэҕэт даҕаны кэпсэтэрбит буолла. Онно бүгүн доҕорбун кытта, эр санааны кытта көрүстүбүт. Онно илэ хороотах тапсан кэпсэтиэхпит. Киинэ чааһын онно бэйэбит тус олохпут диэбит курдук буоллаа дии. Тэ киинэ диэн олохпут бо. Аны дьэ ити аныгыскы Махаразытан атын проекка баран эрэбин диигин батта. Ону мин эмиэ диэбит курдук билигин бу бу уста бараары сылдьабыт. Ону маннык баар диэ. Проект бүтэ аллаҕына смысл жизни сүтэр курдук буолаалар да. Типа онно ол иһин оннук стресскэ киирбэт гына атыҥҥа олорсуохха наада. Хараза хаҥатта хаҥа проект, хаҥатта хаҥа проект. Оны холобур эн үһүс проегын дии онно ити өттүн осунан кассигин да хандаҕай эйиэхэ ититте проект бүппүтүн кэннэ. Антон миэхэ проект бүппүтүн кэнниттэн именно бу хапсыһыы бүппүтүн кэнниттэн Миэхэм хаамый олох ыарахан буолбута. Бастакы киинэм иккис кэнниттэн, тон иккис кэнниттэн хин нормальный этэ, онтон хин тулуйбутум. Онтон бу хапсыһыны мин тулуйбутум. Только миэхэ бу хапсыһыы хаамай ыарахан этэ. Именно аны элбэх иэстээх хаалбытым, барша олох уотоһо хаалбытым диэбэр. Хас туох аайы жестко хас да мөлүйүөн иэстэннэҕим дьэ. Уонна жестко давление во. Давление уоту хаалабын. Өссө именно творческий эмиэ туох курдук барар, короче, маннык большой смысл хүтэ алар. Уонна киинэм табыллыбыт да табыллыбатах да курдук вопростар кэлэллэр. Эни курдук өссө хоҕотох хаалаҕын. Иһин биир туох курдук короче. Командан уже үлэлиирин үлэлиир уонна бэйэн бэйэн бэйэҥ кытта хаалаҕын. Ол хаамай туох тургутуу момент этэ. Ото ди туохха диэбит курдук по съемка кэнниттэн диэбит курдук бу да? Да. Онтон билигин именно билигин хапсыһыны таһааран бараммын именно Просто барбат гына сөп уонна бэйэбин быыһаары. Бэйэбин быыһаары уонна өссө билигин ынырык элбэх манна баар ынырык элбэх күүс баарын чувствуйдуубун. Онно мантайбын таһаарыахпын наада киинэбэр. Уонна бэйэбэр ынырыктык увереннайбын олох. Кырдьыктыы манна баар суруллубутун курдук барса олох огонь горит. Хайа тардар, хайа тарда. Да. Айкы. Бэйэбин быыһаары диэн тугу этэбин именно билигин холобур икки сыл простойдан хааллахпына уже хайда эрэ туох курдук буолалар. Саморазрушение барын сөп. Бу киинэбэр курдук. Ол иһин бэйэм бэйэм быыһыыбын. Вот это ой, ити туохха булаана саморазрушение чааһыгар онто маннык тохтоон ылыаххын баҕарар санаа суох дии. Ох. Холобура, һуу, михалайдым. Кырдык тохтоон ылыахха эрэ иһин диэбит курдук биир нэдиэлэ хотя бы. Хо, оннук хатааман баппын барса. Да. Холобура, боростой бытка даҕаны олох иһин биир киһи киһилии хатаан ылбат эбиппин санаатым. Да. Аха, мантан маннык туора оҥоро таппына в пути олорор эбиппин. Именно. Холобура, бу туоххара... Сыллаах ортаах дьатаахпын. Сыллаах ортаах дьатаахпын. Оччоҕуна дьэ хайдара дьоллоох тугура маннык үөрэппин көтүөхпүн уонна дьиэбэр даҕаны дьоммор даҕаны туһалаах буолар эбиппин. А так маннык мээнэ сылдьаммын вообще наһаннык туһата суох киһи буолабын дии санаабытым. То онно дьоммор чугас дьоммор да үчүгэй оннук. Хамсана сылдьарын дии. Хамсана сылдьарым. Онтон ити саҥа туоххар мин билэрбинэн эн ити сценарийын эмиэ лоп бачча курдук то офис офис арендалаабаккын бэйэн үлэҕэр дьиэҕэр утуйан турдун уонна рубашка кэттин реально да рубашка кэттин уонна үлэлээтин диэбит курдук дии бэйэҕин албыннаан диэбит курдук да албыннаан бэйэҕин үлэлээн албыннаан бу мин үлэлээн эрэбин диэн буоларын гына оннаттан инник гынаҥҥын сценарийын суруйдун дуу хайдах дуу оҥоһулла сылдьар дуу Блин, вообще бүттэ почти. Вообще бэйэн 60 бырыһын буолла. Уонна билигин бу хапсыгыны хоруйбут табаарыспын кытта уу саха мук Малига кытта хоруйадьабыт. Уонна эмиэ бу хапсыһыы курдук бу возмездиеҕа оннук элбэҕи биэрэн эрэр. Уонна влияниета эмиэ элбэх. Уонна миигин кытта холбонноҕуна улахан үлэтэ хаара турар. Ток курдук. Маннык конструкторы оннук холбуум таки оннук курдук хайдары туох курдук буолла. Тандем. То, тандем, да. Мин кинини өйдүүбүн, кини миин өйдүүр. Ол иһин мунна биир сыаллаахпыт уонна үчүгэй. Уонна так буоллаҕын иһин биир бэйэбитигэр конкурентнаһабыт. Именно мин иин кыайабын диир, мин эмиэ кыайабын, эйиин кыайабын диир. Уонна ханна эмит көрсүөхпүт диэн олох. Уонна билин кэлээри сылдьар. Ээ да. Восьмого махаса да көрсүөхтээхпин. Оннотон face to face туруохтаахпыт. Face to face диэбиккэ мин эн премьералыгар Казахстаҥҥа дьутум. Онно сториһынан көрдөххүнэ. Олох маннык иин баҕата этин дьэ. Инде курдук короче. Аны ити ити эн дьиннээхтии бэйэҥ инник кынын эбэтэр били маннык дьоҥҥо энергия биэрээригин инник кыннын да уосан ити туох турукка сылдьыбыккын маннык аһара ииттэрилибит курдук этин дьэ. Как будто бы били охсуһууга таххан киһи курдук ити ити чувствота хайдах таҕыста инник гыныам диэбитин дуу бэйэтэ инник буолла дуу эбэтэр аһара долгуйан дуу долгуйаҥҥын долгуйаргын суох оҥорооругун инник напролом барбытын дуу ити чааһа хайдах этэй внутреннее состояние? Внутреннее состоянием туох этэ именно эрдэттэн үчүгэй продугу оҥорбуппун билэбин, именно үчүгэй киинэ оҥорбуппун билэбин уонна аныгыскы иннибэр туох киинэлэри оҥороро сылдьабын билэбин сөп. Уонна бэйэбэр ити эппитим курдук бэйэбэр ынтык уверенныйбын. Уонна туох курдук хас биирдии проект иһин биир туох курдук кыайабын хотобун им биир бу киинэм хаам үчүгэй буолуо, бу киинэм олох барыларын кыайыа диэн киирэбин именно уонна ити инник таххыбытым просто бэйэбэр уверенность именно бэйэбэр уверенность именно кимиэхэ даҕаны угроза буотах, кимиэхэ да туох да буотах, а так ол дьоннор угроза курдук ылыммыт буолтарына уже бэйэлэрэ бэйэлэрин дьыалалара, только мин бэйэбэр маннык манныкпын. Именно маннык именно туох курдук короче. Хим хим биир проект, хим биир воин курдук киирэбин именно. Ол иһин оннук ананабын. Типа бэйэҕэр инник удобный эти диye. Миэхэ миэхэ оннук удобный. Инник ыныхым баабытын. Инник ыныхым баабытын. Инник ыныхым баабытын. Да. Өссө өссө наһалыаххана баарыта. Ону кыратык туттуммутум. Өссө шүйдүк хаҥарбытым буоллар. Инник гынан бараммын таххаммын четко хаамматаҕым, онтойбун билинэбин. Просто маннык дорооболорун, бу киинэбит көстөн эрэр, үчүгэй баатык көрөөрүн эрэ диэспитим. Өссө үчүгүйдүк вообще маннык билининэн по факту оннук элбэҕэ оттон үчүгүйдүк хаарыктаатым диэммин. Онтон ити блокбастер чааһа диэн били эппитин дьэ типа блокбастер туох сиэбиккин иннэ мин киинэм Ата хаамыйшай киинэ, киинэ диэн маннык болохтаах диэн тыл да. Киинэ диэн маннык тыл маннык болохтаах уонна типа бу киинэ хаамыйшай диэн курдук да. Дьэ бу дьиҥнээх киинэ диэн курдук. Ону итини буоллаҕына сорох дьоннор оччоҕуна тугуй бу иннинээҥи хапсыһыы иннинээҥи киинэ киинэ буотах что ли Индия курдук өйдөөбүт дьоннор эмиэ бааллар холобура биир өттүттэн итини Ити толкуйу эн итинник курдук эппитиҥ дуу, эбэтэр Инник курдук эппитим. Басыы хапсыһыы иннинэ киинэлэрим киинэ уотахтар дии саныыбын. Уонна конечно, таптыыбын, сөбүлүүбүн, но это не кино дии саныыбын. А, бэйэҥ өттүгүт, бэйэҥ киинэлэргэр Бэйэм диэн. киинэлэрим, бэйэм киинэлэрим. Онтон Мин бэйэм өттүбүттэн барытын этэбин. Уонна холобура бэйэм өттүбүттэн уонна тугу кэтэһэр, тугу устаары сылдьарбын именно көрөбүн сөп уонна бэйэм киинэлэрбин көрөбүн уонна ити эппитим курдук бэйэлэригэр санаммыт буолуохтарына улаата истэригэр туора баар онньообут дии саныыбын. Типа бэт бит дьаһыы диэбит курдук да хайдах Бэт бит дьаһыы да буолуон сөп, туох да буолуон сөп. Мин любой иһин биир холобура эйигин любой режиссеру, любой киинэ оҥорооччуну мин эйгэбэр сылдьар буолуоххутуна иһин биир эйэ иһин биир конкретный тем билинэ Это конечно. Би кэсэпи толтуна. Мин эмиин кыйыхым бара, мин эмиин кыйыхым барым. Это нормально, үчүгэй. Инник конкуренция бар буолуохтаах. А то маннык ол Коля маннык маннык бэйэбитин эмиисэ таппынна туохтааны үчүт киин такка уоҕайа. Башы маннык бу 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 баран иһэттээх бу. Именно туох курдук короче маннык холобура Голливуд индустрия бутта. Атын Онна оннук уровеньга а биһи сахаларбыт туора маннык бэйэбитин эмиисэ дьастааппыт диэн буотах. Башы маннык үлэ баран иһэттээх. Пынк пынк пынк. Нормальный конкуренция. Итини саҥараҥҥын, оччоҕуна маннык трешток курдук оҥоро сатаабытын дуу, просто ханаҕын эппитин оннук курдук булаала дуу? Мин бэйэм санаабын эппитим. Именно Просто ханаабын. Мин бэйэм мин бэйэм санаабын, мин бэйэм уверенностьпын уонна миэхэ тугу кэтэһэрин эппитим мин. Атын дьоннор вызов тылыныахтарын сөп. Миэхэ наһаа тугу да Бэйэлэрин өттүлэригэр вызов буолбакка, холобура, эн бэйэҥ үлэҕэр туох хайаан биһэҕин бу планка урдаран биһэҕин диэбит курдук дьэ дьэ көрүллүө диэбит Көрдүннэр, көрдүннэр. Оттоннук ол Туох курдук короче. Бэйэҥ Мин мин устум, да, мин бэйэм ответственность буолбун. Мин устум, онтон кистиэхпит. Ол оннук үчүгэй. Бэҕэр өссө фитнес маннык Давление. Давление ууран биэрдин диэ. Чтоб өссө шүйдүгүллүүр гына диэ. Да. Ону бартан идүү дьаҕан диэ курдук. Оннук да. Давление алмаз давлениеҕа хайырбыттан курдук. Таххар диэ. Да. Таххар этэ төлүүр этэ да. Оҥоһуллар. Оҥоһуллар этэ да. Хатар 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 онтон. Ну, шей диэ, настрой боевой диэ. Да. Эмиэ киинэм курдук эмиэ хаддара. Онтон Уонна көрү на ааппын уларыппыппын кэнниттэн хэп ох саа саа ин тутар баша муннук тутар хайдара оннук настройкалаах буолбуппун. На эр сана ох хотор диэн да. Бэппин былырыын Анапаҕа киношелка бара сылдьыбытым дьэ. Ол онно Ааппын уларытан барбытым. Хөп. Ааппын уларытан барбытым. Уонна уолум төрөөбүтэ ийэ. Уолум төрөөбүтэ. Уонна уолбун Хотой диэн ааттаабытым. Уонна оннук ааттаабытым. Бэйэм уже сахалыы ааттаах барбытым. Уонна антах киношокка тиийбиппин кэттэн эр санаа, эр санаа дии-дии олох кэннибиттэн батыһа дьыбыттар. Уонна нууччалыы хахлыы хаҥараллар аатын баайда. Үчүгэй баады киһилэр. Уонна Именно хахалыы ааттаахха бутан хайдара уважительно сыһыннааллар дуу санаабытым хайдара. Уонна олунна дьоммун хайдара эмискэ хайдара хасыы туттум уонна түннүү көрөбүн хэп уонна охсаабын туттум короче бэйэм. Халгыҥҥа дии. Халгыҥҥа. Уонна Перейра уонна хайыы Хайыы Оннук хайдар оннук гыныахпын баалым барсыбо. Хайдар ис дууһабыттан ынык элбэх күүс кэллэ барсыбо. Хасыа да таххаҥҥын сүүрдүм хайаатын барсы энергиям ынык элбэх барса. Онтон хаа тутуохпун баҕардым туора оннук курдук ощущение кэлбит уонна билин оннук баар онно онтойбун киинэбэр киллэрэ сылдьабын. Духовно ат холобура ото самовнушение утау да ну самовнушение да буоллаҕына бэйэҕэр туһалаахтык үлэлиир буоллаҕына үчүгэй буолла этэ. А мин эмиэ маннык дьаһанаабытым. Туохтааны маннык туохтааны уларыйа хуо туохка бэбэр маннык үчүгэй буолуо дьаһанаабытым. Бэбэр уонна вообще маннык инники олохпор даҕаны оҕолорбор даҕаны ону буллаҕына Онтон киһи кэллэ хайдара. Итиэппитим курдук. Дии этэ. Чүй. Это бэйэҥ комфортно чувствуйдугун, типа дьолооххун диир курдук. Ити ааккын кытта да. Бар. Хайдара маннык туох курдук олох. Барыта маннык үлэлиир хайдара. Туох курдук машина курдук. Үлэһин үчүгэй курдук. Хадара эн инник диэтэххинэ мин бэйэбин олох тастан эрэ көкөрө сылдьар курдук. Хадара маннык внутренний мир гын чувствуйдаан сылдьаҕын дьэ. Хадара. Аха, тэҥҥэ. Миэнэ хадара атын баайбычча. Инник инник ханаалар олох аҕыйахта кэлэн ылбыттар эбит. Хадара маннык бэйэбин кытта кэсэтии. Хадара айыгын иһиттэхпинэ Индия курдук холобура маннык эбит история Индия курдук. Тоҕо инник буотахпына Индия курдук токуйда кэлэллэр. Не знаю, это бэйэбэ туспа буолааҕым буолуо. Эмиэ инник ити туох хаҕана инник курдук этэ хайдаҕара тимири стом иннинэ хайдар оннук баайдым Индия курдук олох аа диэбит курдук типа олох кыайабын Индия курдуктар биддиэмитэ диэбит курдуктар бааллара. Онтон билигин көрдөр интика муоскуйан хаалбыт эбит. Дуу хайдах туу дьаһана кэлин байын кытта кэстэлара. Онтон да хапсыһыы хапсыһыы киинэн хайдаҕай холобура бээн көрдүҥ уонна ата били өйдөөтүҥ өйдүүгүн батта. Да, да. Короче, проект курдук холобура төһө маннык табыллынна Дуу һуох дуу, хайдаҕай дуу, туга табыллыбатай дуу, ханна мөлтөөн биэрдин дуу. Больше ити мөлтөөн биэрбитин интэриэһинэй буолуо холобура. Онтон мин ханыахпар билиҥҥи кэмҥэ мин туохпар бу үһүс киинэбэр хаамай үчүгэй киинэм буолар. Конечно. Аха, билигин инэн олох киэн туттабын. Ити проегы кыайбыппыттан уонна кыдьыктыы бу. Шөйле, бро. Арба, мин эме бу бастаан Черновойун көрбүтүм уонна бу билэрээ күн көрбүтүм. Ариа Ага, уонна сразу звоннаабытым олох үчүгэй кино. Это кино, братцы, это кино, холобура. Молодец. Оны хаамай кыртык били экспозициялаан эттэххинэ маннык Историческай спортсмен туһунан устабын ин диэбит. Аны мин нереально курдук это короче. Де? Э, маны хатаан устаҕын да, баннык эппиэтинэһи хатаан ылаҕын да диэн оһаҕан Никандр Никандрга эппитим аҕай холобура. Эппитим аҕай, оны ох оҥоробун, ох оҥоробун диир. Ну, ладно диэбит курдук буолаа. Оны били кэтээн көрө сылдьабын киһим тохтообот да тохтообот, тохтообот да тохтообот. Онуттан киинэҕин көрдөҕүм де. Короче, оҕотох диэбит курдук буолаа Никандр. Уонна оҕотох ити ханааны күүстээх баайы личность туһунан, спорт туһунан урукку кэм, урукку кэми устар ыарахан холобура. Ону ол иһин холобура мин харахпаран мин төбөбөр баппаты оҥордун холобура мин манныгы ох диэм этэ холобура анан хады чо баай оҥороҥҥун пример курдук биэрдиҥ онон чоккай бура Оны тугу иитэн сүппүнүй? Хапсаһыы, аха, ыарахаттартан. Онно туохха славадан билдин. То опыт быһыытынан. Опыт быһыытынан туохха хайаатым. Именно үчүгдүк продюсерини өттүтүгэр өссө кытаатыахпын диэхнаатым. Именно бэйэм өттүбүттэн башы 2 миллион иэс киири киирэн наһан иһдьэки ол өттүгэр хэп. Так, өссө буллаҕына сценарий өттүтүгэр кытаатыахпын наада эбит. Олох күүскэ. Уонна именно туох өттүгэр Не идеальная история, хэп. Не идеальная история, онтуйбун интен өссө да өссө үс түөрт төгүл үчүгэй буолуохтаата. Өссө сценарийга бириэмэм баар этэ буоллар. Уонна так. Ата бэйэтэ даҕаны сценарийы элбэхтэ хайаабыккытча олорпуккуппата. Элбэхтэ олорпуппута. Именно изначальном варианте уонна билиҥ көрдөххүнэ баршатын киинэ. Баршатын киинэ. Кырдык туох диэххэ Оннук элбэх эбиискэлээх, оннук элбэх дополнительный съемка оҥоһуллубута. Ол иһин оннук курдук. Дьэ уонна бу именно тугум бастакы сылга бардым бүтэриэххэ сөп этэ. Онтон бастакы сылыгар буллаҕына чувствуйдаабытым, короче, маннык таһаардахпына проваллыыбын диэммин. Ол иһин буллаҕына иккис сылыгар дополнительнай съемкалары оҥорбутум, тустуулары, экспозиция сыаналарын. Иккиэн тэҥҥэ бытта, мин эмиэ да сио. Аны кэштээп башы олох дополнительный сыаналары оҥорор дьоннор гиганнар диэн хоруйбутум дии. Апа диэн Да, да, да. Мин мин күлэн бишпитим буола. Онтон туох буллай? Продукпутун үчүгэй гына оҥоро сатыыбыт, башы кыһаллабыт уонна инник башы олох наадыйбаппыт буолар. А маннык таҕыстын диэн ыытаайа этибит буо. Биһи бэйэбит бэйэбит проекпытын таптыыбыт, биһи бэйэбит киинэбитин таптыыбыт, тугунан дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт. Уонна именно үчүгэй буоллун диэн именно үчүгэйи таһараары дополнительный съемка оҥоһуллар булаайы. Ол иһин буллаҕына атын дьоннор улаханнык өйдөөбөттөр. Атын, конечно, ити туохтан таххарынан этэбин, непрофессионализмтан таххар, конечно. Непрофессионализм ба? Да. Ол иһин буллаҕына итинник тугу хайаабатын диэн именно биһиэхэ расписание буолуон сөп. Вообще, продюсер надо диэбит курдук, по идее. Либо бэйэбит сүдү көрүнүөхпүтүн Да, Ол да. мин хатан продюсерийдаабаппын. Эмиэ халтай дьону ханнары хүрдээ хэбэниин холобура. Тупи гына хэбэниин, короче, оча коля диэбит курдук булаалар, короче. Да, да, да. Понятие простить диэбит курдук. Вообще жестко тупи гына холобура. Да, да, буолар. Ага, ол иһин холобура Ким эмит умнубут бырастыы бырастыы гынан умнубут буоллахпына эбэтэр ханна эрэ сыыһа ыыппыт буоллахпына ола бырастыы гынан вообще продюсердыыр ыарахан баа диэбит курдук. Өссө биһиэнэ били продюсирование да курдук буотаа буолуо да хайда эрэ это ыллыбыт устан биһэбит диэбит курдук буолла. А, то курдук по. Самодеятельность курдук көстөрү, да. Самодеятельность курдук көстөрү, но искер бэйэн профессионалбын диһанан буолаххына уже атын хоус тема уровень болар. А так мин төһө даҕаны самодеятельность көстөрүн үрдүнэн хим биир бэйэбин олох профессионал курдук сананабын бэйэбэр. Ол иһин чоҕуна оннук курдук үлэлиир. Мин продюсированиега хайдара профессионал курдук подходум хоҕобитча. Холобура режиссураҕа буоллаҕына уже типа по кайфу диэбит курдук. Вообще. Согласись, площадкаҕа киинэ устаһан диэн хаамый үчүгэй. Хаамый чэпчэки. Хаамый чэпчэки. Хаамый үчүгэй, короче. Хаамый үчүгэй период. Хаамый үчүгэй. Ага, лааҕыр, лааҕыр курдук. Да. Оны сценарий хуруйута ыарахан, потому что тоҕо етегин сценарий хуруйутугар буллаҕына ханна баа барыххына. Бу мэйигэр туох киирбити барытын оҥоруоххун сөп. Вообще ханна баа барыхха сөп. Онно эн биир үчүгэй холу талыахтаах. Онтуката ыарахан. Ханна баа барыхха любой момеҥҥа холура. Да, да, да. Олох ханна баа барыхха сөп. Оны ким... Ошибканы илиискэ оҥорон хотайхаҕын. Аха. Оннук онтон устуута үчүгэй, онтон постпродакшн онтон Постпродакшн русской. Постпродакшн хаамый ыарахан. Хаамый тургутуу. Оннук үчүгэй опыт буолла олох. Да. Но. Онна ааска ол тугу көрөлөрөммун, хапсыһыыны көрөлөрөммун уу элемени ууга түһүү диэн баарын били Андрей биһи операторбыт Андрей Егоров устубута хапсыһыыны уонна тимири. Оны мин камерабын онстан бабыргыппата уу сыната бар диэн. Онно мин токуйдаабатахпын дии. Иккиэн ууга түһэр сыаналаах эбиппит диэн. Оны ол Аасы кинотеатрга олороммун ыраастаныы ууга түһүү темата иккимитэ бар эбиппэтэ диэн Да, да, да. Он аргы темата бар диye Он аргы темата бар, аха. Интэриэһинэй дьэ. Интэриэһинэй, холобура уу темата. Онна геройун эмиэ бүтэһигэр ууга түһэн баран үчүгэй буолар бытта. Миэнэ эмиэ оннук бытта. Спойлер. Да, спойлер, а. Типа, ну куда. Ол иһин интересно было. Типа. Онтон Андрей Егоров братишкабыт это вообще съемочный команда биир почти команда үлэлээбитэ Тимиргэ уонна Хапсыһыга уонна ханаан көрүҥҥүтү вообще атын-атын киинэлэр. Уонна ол съемочный командаҕа улахан махтал холобура респект. Оннуттан отдельно хочется выделить нашего друга Андрея Егорова, де Да. Андрей Егоров атын-атын киинэни устубут холобура, шөй бааты устубут. Андрей Гиган, Андрей Андрей Дровян көрүнэ главное наһаа перенагрузкаланыма уонна тугу эппиппин билэҕин бэйэн ол иһин кытаат братан. Кытаат бра. Үчүй кинилэр стоҕун диэмин билэбит, жесткайгын билэбит. Самое главное кини здоровьетын кыайан надо. No, оннук Мин оннук бары диэн бары Да, даҕаны. бары даҕаны. Эн еще баты көрүнэ сылдьар дьартанаҕын хайыгын, фрукта иһигин. Мин олох дьартаныам буолбутум хас да сыл буолла. Аше, хотя бы гынан таһаарыҥ мигин спортзалга ин. Быраха. Хотя бы хүрбүкки. Диэбитим Еще ыраатта. баайа, еще дьартанар. Мин кырдык икки неделяйын тон даже полтора неделя дьартамматахпын уже хаддара барса хатаалар курдук. Хаддара ыарахан баабылаалабын таһаарар курдук. Ол кэм өйдүүбүн. Ол кэмнэр өйдүүбүн. Сүүрэр ин кэмнэрбин өйдүүбүн шей баа буолааччы. Хадара тонус баай буолааччы. Да, да, да. По традиции тон хайыбын. Хапсыһыга тугу сөбүлээбэтэхпин этэбин. Давай, давай. Давай. Аны Ите хамма үчүй тоққа буллаана. Мин өлкөттөн билэм да. Олох бастыы кине биттен олох наар не кайгым Аха. Олен да. Оннук бисиппит Никан бастыгын. Өһүгүн андын да? О. Аха. Никандырдын колледж бастаан маннык бисиппит типа кинетин обзордан диye кудук те тоха зеленый городка тие мустан баранда. Тугу хөбүлээбэтэх фахарайгана тэбим мата бам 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 бастыы кинетин онтон иккис кинетин эмиэ сөбүлээбэтэҕим диэбитин онтон билигин бу хапсыһыыгын шөй диибин чоккай онно хаамай онтон короче сөбүлээбэтэх моменым буоллаҕына ким Настя диэн ананас ананас буоллаҕына ананаһы мин куһаан диэбэппин но пока что механых сыыһа курдук пока что чуть более по-другому атын киинэҕэ ити кыыс еще батык олоруо этэ но хапсыһыыга как будто бы олорбот но сценарно ити персонаж тугу биэрэрин өйдүүбүн уонна ити персонаж наада маны амтан биэрэр короче шөй баайы хапсыһыыттан маны хайдара били Спилбергскай туоҕара маннык шөй баайы маннык манньытар туох биэрэр оруоллаах хэп ити Беларусь туда сюда типа но каст өттүнэн конечно эн уже талбыт артыыһын онно ананаска маны истэр может быть будет обидно оно без обид мин механам оннук то именно тохпо режиссерской тугун таан булайы аха эн каст быһыытынан инне хөп тиигин да сыһа диигин да. Ыарахан вопрос, конечно же. Үчүй, үчүй диэхнуун хап. Только улаана соглашусь, то оннук именно каддара атын истилаах буолаабытыттан. Итиннэ эмиэ мин сыһам буолуон хап. Но ити түөр 50 50. А так атын өттүгэр буолуон хап. Атын туох буолуон хап. А так буллаана именно олох серьезный бай киинэ уттайа. Онна хайдара инник курдук персонаж наада этэ. Именно касса өттүгэр именно кырдык спойлердым. Тон иннинээҕи туох туох курдук буолар. Ялыш буолуона сылдьыбыта. Онно съемка буолаары сырдаҕына именно туох эрэ буолбута. Онно хатаан барбат буолан хаалбыта. Онно аайах икки аҥаар нэдиэлэйин хаалбытыгар баһылаах мин саныахпар. Онтон буллаҕына ити ананааһы ананааска подписанный этим уонна кини көрө бөрүчө баайта хаддара күлэр этим кини Мин туохтарыттан эмиэ подписанныйбын. Мин эмиэ көрөбүн, следи гынабын. Шөй баай кыз. Уонна хайдара Баста баай санаабытым бэйэтэ оҕо баай туох баай уонна хайдара Хмурый Карповка масы санаабытым именно контраст буоларын гына именно бу ананас геройа Тракторина Беларусь народ обраһын оонньуур народ обраһын оонньуур уонна кини тугугар наһаа бастайа санаабытым уонна хараазы хоруйбутум уонна бу текстааҕын баһаалыстагыт диэбитим уонна кыһым еще баатык олох устан Өссө бэйэтин монтажтаабыт аны крутойдук. А, то монтажер бу. Контент оҥорор кыс. Онтон биһи туох курдук оҥорбут этэ маннык туох диэн Машка курдук оҥорбут этэ тыш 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 он тыш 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 ыны түгэнин ыны крутойбут тейен ханаабыппыт Андрейдын уонна давай маннык тустабыт тейен ханаабытым хайдар бэйэтэ режиссердаабыт этэ бэйэтин сценатын Онтон бу киинэҕэ наһаа бастабат дии санаабыппыт, все-таки комедия буолбатах, ол иһин биир кадрынан ыыппыппыт. Ити биир кадрынан ыыппыппыт эмиэ хайдара истиилиттэн эмиэ ынтык маннык хайыр выбывайдыр. Еще один вариант, би вариана буоллаана маннык быһан бэйэ хаап. В целом. Да. Маннык киирэр, уонна бүтэһигэр киирэр, аны быһан бистаххына Фильм киинэ өссө ыйааһыннаах буолуо этэ холобура. Кыратык хайыыр аралдьытар маннык тугун но восстановление көрдөрөр диэбит курдук. Ону ити вопрос турбут буохтаах. Бастаан мин көрөрбөр хуох этэ батта. Хуох этэ. Аха, ону все-таки бүтэһигэ киллэрдин. Киллэрдим аа. Все-таки хайдара бэйэм маннык тугум онньоото. Кыайда. Бастаан Маликтын ылбыппыт, онтон килэрбиппит, онтон все-таки бүтэһик выбор биир бу киинэ миэнэ буолар, ол иһин килэрбиппит. Бүтэһик бүтэһик монтажеры монтажын бэйэм оҥорбутум дьэ. Ол иһин барыта право миэхэ кэлбитэ. Башы компьютер кытта, башы тугу кытта, ол иһин олох Килэбиппэр хайдара наһаа үчүгэй буолаабыт. Роман Дмитриев кааскатын уоттууруттан хайаатылар да, иҥиннилэр да? Оттон ити сыаны быһын диэн олох бары мустан хайаабыттара. Бойкот дииллэр да. Бойкоттаабыттара. Ону ылбаппын диэбитим конкретно. Отон билин быһаар диэбэппин ини. Быһаарыппын То? Отон кадак режиссер эн эппиккинэн булаалы ди. Короче, бэйэтэ такуйдуктаах буолла. Да. Мин мин бэйэм этэн көрө. Да. Холобура. Хо мин бэйэм этэбин да биири. Давай. Мин итини хориен гымматахпын билэбин бэйэбин испиттэн уонна мин үнтү кубаастыыбын уонна именно олох хомотоору туохтаа мин бэйэм бэйэбин билэбин. Билигин бэйэм билэр буоламмын конкретно ылбаппын диэбитим. Да. Ити сцена буллаана туохтуур дьаһанаабытым мин. Ата Карповы наһаа өйдөөбүтүм хадара. Уонна ол Роман Дмитриев ситиһиитэ Роман Дмитриевка куһаҕаны оҥорон игин буолбатах. Холобура кинини Кини ити ситиһии символа туох буола мин олоҕум табыллыбатах короче куһаҕан периодун символлыр курдук буолааллаҕа дии. Роман Дмитриев успеха ситиһиитэ. Да, да. Ону аныгы тылынан эттэххинэ триггер. Холобура, үчүгэйдик дьиэтигэр олорон туохха да санааҕа ылларбат гына холобура конкретно ылан хоох гынан биһэр диэбит. Ну, отпускает эту тему диэбит дьаһаныыбын. А именно ол кинини оттур диэн буотах холобура ол. Кини личныһын курдук были хайаан буотах Роман Дмитриев личныһын буотах. Так можно было и этот диэбит курдук да. Просто хаһыаты быраҕарын наһаа сарайа умайарын иһин көрдөрбөккө диэбит курдук. Просто хаһыаты ылан бараҕан биһэрэ Именно тун исключительно драматический целях ол оҥоһулуннаайы. Уонна именно инник эфигэ аҕалын диэн уже оннук буолар булай. Уже оннук оҥоһулун диэн уонна ол кэлбит дьоннор уонна аҕуон быраны киинини көрбөтөхтөр этэ. Киинини көрбөккө эрэ кэлэннэр инник кэлэн хайыр. По факту маннык туох маннык кинилэргэ ватсапка туох кэлэр быһалаах именно маннык маннык хайата, маннык хайаабыт инде Эс хайдах диилэр да. Именно изначально туохтан ылтаан инник барыта буолбута. Дигинэн уонна бээлэргэ билинэллэр инник дьиинээтии буолбатах этэ, инник хайаабатах этэ, бөҕөлөҕө этэ диэн билэллэр. Онно кэлэн инник кэлэн хайыыллар. Онно Айымньы буоллаҕа дии. Бэйэҕит Холобура, Карпов туһунан киинэтэ устуҥ диэбит курдук холобура. Бэйэҕит версияҕытын холобура. Да. Холобура, киһини иһин бир киһи араас-араас өттүттэн көрөр уоннаттан художественнай айымньы буоллаҕына иһин бир кыратык инник маннык краскалааһыннар киирэллэр буллаан. Холобура, онон мэханыхпаратын эмиэ да инник дискуссия таххыбыта оруннаах курдук холобура Онно эмиэ даҕаны эн түгүттэн эмиэ прав икки түттэн диэбит курдук буолан холобуран барыларын өйдүөххэ сөп диэбит курдук. Онтон ол хоттор индиан атака, конечно, Аннык бу. Мин кинилэр олохторугар кэлэммин Монтайгытын илтиэгитин ылын бу оҕоҕутун үчүгдүк иитэн диэбэппин дьэ. Билэн бастаан бэҕэт олоххутунан дьарыктанан онтон көрөппүт хайдах буоларын диye курдук. Онтон оннук бутта. Отон типа туох чем буолла дии. Дьон историятын типа атыннык көрдөрөөһүн диэн. Отон бэтим. То уже туох буолла я. Кинилэр уже кини таххыбыт художественный диэбит буолуохтарын диэбит буолуохпун это уже Искажение искажение барабы. Кыртык. Да. Кыртык. А так в целом, ага, мин тугун сөбүлээбитим режиссуратын били конфликт хоох Курдук. Внутренний конфликт бар. Оно внешний конфликт хоох. Но история еще бады касынар, поэтапно. Барыта баран иһэр. Барыта мынык семечке курдук бэриллэн иһэр. Бэриллэн иһэр, бэриллэн иһэр. О, онон батыһан иһэҕин, онон киинэ бүтэ диэн курдук. Оны онтугара шөй конфликта хоох сценарий хуруйар ыарахан холобура. Онон сценарий өттө үчүгэй, молодцы. Уонна ол бүтэһигэр буоллаҕына туохха кэргэнин кытта сыана баар дии. Ол наһаа минньигэс, наһаа үчүгэй сыана. Онно ким ким этэй? Кэрэчээнэ. Кэрэчээнэ наһаа үчүгэй онньоото. Кэрэчээнэҕэ олох респект. Ото осанан киинэ үчүгэй. Холобура бары сүрдүк оонньоотулар. Актерскай. Эн сүрдүк оонньоотун дьаһаныыбын. Ол Карпов бэйэтэ били эн курдук буотаҕа буолуо таһым биир. Курдук буотаҕа. Аха, башатын киһи буолла дии. Но это ты постарался диэбиккин. Инне буоллаҕына эн артыыс көрдүү сатаан бараҥҥын ыксаан бэйэҥ оонньоотун батта. Чэһини оннук батта. Да, оннук. Аха. Ханаан көрүҥҥүтүй артыыс көрдүү сатыыр булбаат уонна бэйэтин дьаан биһэр. Хайдаа. Чөкөй буотахта диэбит курдук. Да. Ол иһин холобура вообще инник холобура улахан айдаан тахсыбыта холобура маннык инде комментарийда баа буола дьэ типа хаччы элэрээри харахтары хаччыга буолла аныгы оҕолор хаччы эрэ туһугар хамсаналлар диэ курдук хаан көрөнгүтү инне дииллэр эн төһө хайаатыгыны иэс киирдигини хайаатыгыны холобура жесткий ба дьыала хаччытыгар ыппат диэбит курдук холобура хаччы булан устубут эрэ киһи диэн мин туга суппун билбэттэр булайа просто кини кинилэр харахтарыгар просто кини та хаалбыт Отон оннукка эмиэ кинилэр прав курдук буолаллар Да, кинилэр прав. Да, мин бэйэм инициативынан, бэйэм туохпунан оһолуу кини үлэһин. Кимиэхэ даҕаны оннук жалобасы гыммап. Туора да. Киинэ таҕыста, кинилэр критикалаатылар диэн курдук да. Аха, оннук курдук буолалар. Бииритинэн эмиэ да хөп диэбит курдук. Но иһин биир механаабар кыратык тохтаах оҕус короче. Кыһылаах оҕус инник хайыллар. Хин биир тох бар. Ол иһин бу микрофоннаах олоробут. Кэсэтэн исэтэн маннык наада. Холобура баар кыратык ким эрэ тугу эрэ сыыһа өйдөөбүтүн өйдөөн, хайаан, холобураттан микрофон биэриэххэ наада дии санаабытым эйиэхэ. Маннык илэ хорох кэсэтэн, ханаа этэн, дьону өйдөтөн диэбит курдук. Вот. Унаттан туох баарый? Хапсыһыы өттүгэр сөбүлээбэтэҕим диэн. Композиторскайын өйдөөбөтөҕүм. Өйдөөбөтөҕүм? Да? Аха, өй баҕайы вникайдаабатаҕым. Хайдах эрэ вроде бы Голливуд бай кэлэ сатыыр, вроде бы что-то хайдах эрэ ханнар Голливудтуу сатыыр диэбит курдук этэ. Онно чуть-чуть хайда эрэ маннык вроде бы вписывается, но не вписывается диэбит курдук мин хара авторская көрдөөбүпүн быһалаах чычыбытын үһүн. Буолун хаба. Онно буоллаҕына, но таххан истэхпинэ маннык эдьиийдэр наша музыкалаах диэбиттэр холобура. Я в проигрыше курдук плана бу. То дело вкуса. Дело вкуса. Дело вкуса, ол иһин холобура катах мине питин барта хөп болой. Да, да. Барыта мин баҕабытын курдук буолуох эҥкинэн бу. Ол иһин холобура ити композитор кытта үлэлээһиҥҥэ примерно хайда референс Композитор Андрей Тетим Федоров олох. Андрей Дрова. Олох улахан потенциаллаах дии санаатым уонна улахан кыдыкты композитор буолуон сөп. Тапсан үлэтигит. Аха, олох тапсан кыдыкты олох тоо курдук эмиэ. Тун эмиэ Танда. Да, тандым. Уонна бэйэбитин өйдөһөбүт. Миэхэ туох наадатын өйдүүр, мин киниттэн туох наадатын өйдүүбүн. Үлэһин композит, именно референстар тохтор киирбиттэрэ. Бэйэм киинэ музыка истэрбэр киинэлэр киинэлэр музыкаларын истэбин, туох бу даже темный рыцарь музыкаларын истэбин. Уонна именно Аватар аан баабытта мультига. Именно бу схватка тохторун киниттэн референстаабытым. Интересно. Хайдара өндер хайдара оннук курдук тохтор кэлэллэрэ. Атын баайыт де курдук ин туоха жестко берели. Онтон ити драматическай ким Татьяна Карпова кэрэчээнэ именно тугугар туох диэн нокдаун диэн киинэ баар дии. Боло. Аны спортивный драма эмиэ. Онно ыныгы еще саундтректаах. Ол саундтректан эмиэ референстаабыппыт. Онтон бу ананас сыанатыгар. Ананас сыанатыгар ити Коркины кытта кэлэр бытта. Коркины кытта бииргэ тыыһыр диэ. Кантри. А, кантри, а, бара. Ону хайдары манна хайдах наадыйа баҕараҕыный диэн ыйыппыта Андрей. Ону инне хайдары принц сатаан булбатаҕым. Онно бэйэтэ таһаарбыта. Бэйэтэ таһаарбыта онно миэхэ олох еще баай яһнаабытым. Кадира туох баайынан антан кэлбитэ ол музыка кэлбитигэр братья Коины киинелere бile звезды кимнети Так. Икки үс братылар да. Братья Коэн устубут киинэлэрэ барбыта. Да, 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 да. Онно били ковбой кыыс били били кыыс паапатын өлөрөн А, тот те. Звезд звездное небо Индия по ким Стальная хватка. Стальная хватка. Во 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 стальная хватка. Ол ин хадера антана ин тиен кабида. Били улахан улахан киһи уонна кыыс Индия. Да, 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 да. Ну, в целом, Куһаҕан диэбэппин. Было интересно диэбит курдук холобура диэбит курдук это музыката. Да, уонна тот именно аныгыскы киинэлэрим уже это большой игровой блокбастер диибин дии. Инне хайдара миэхэ бэлэмнини курдук это именно хайдара итини боруолук жанровайга да. Это надо. Да. Инник хайдара бэлэмни а так и так авторский фильм уонна и так авторский музыка буоллаҕына Уну булаалын. Эми уун хаары. Онтон хаамай онтон киинэ эйгэтигэр эргийэ сылдьар дьоҥҥо вопрос ЧБ. ЧБ дьэ. ЧБ. Холобура элбэх хамаандаҕыттан даҕаны түспэтэх дьоннор бааллар. Киинэҕэ үлэлээбит дьоннор. Иннэ буоллаҕына режиссуран чэһинэ режиссуран чуть-чуть тиийбэт буолан дуу хайдах дуу ЧБ-та көмөлөһөр да. Көмөлөһөр. Чебута олох ынтык көмөлөһөр. В плане тохтан сценографиям именно бу түөт аҥаар түөт аҥаар мөлүҥ уһулуу киинэ. Онно сценография түөр хеттон бырыһыны хеттон Хеттон сыллары иде хеттон хыллары буллаҕына восстанови көрдөрөр ынырык ыарахан хап. Ол иһин буллаҕына хайдара сценография өттүтүгэр сценография өттүн хабаары сөбү гыммытым уонна историяҕа ыныртык үлэлиир именно киһи холобура герой геройгун көрөҕүн бу киинэ киинэбэр уонна кини хараҕын уонна кини эмоциятын эрэ көрөҕүн уонна Атын өннөрү көрбөккүн дьэ. Атын өннөрү көрбөккүн. О, онтута үчүгэй баа краскалаах, о, үчүгэй баҕайы туохтаах иһин диэни көрбөккүн. Историяны эрэ көрөҕүн. Уонна в целом ити тустуу моменнара бааллар дии. Тустуу моменнара киирбиттэрэ конкретно черно-белый буолар эбит диэн мин бас хайаабытым. Онно эмиэ свои проблемы были. Свои проблемы. Туох диэх Массовка улаханнык кэлбэтэҕэ. Барса төһө даҕаны маннык согласие үс киһини аҕылыам диэбит согласиены киһини кытта кэпсэтэн бэйэм хонтуруоллаан төһө да хонтуруоллаабытым иһин барса аҕуонча киһи кэлбитэ диэ курдук башы апай киһи пустой залын диэ курдук Сахалыы киинэ массовкатыгар кэлэр буолун. Да. Оччо баачыбы буолуо этэ индида. Аны курдуга. Онна именно дьүһүнү кытта ити тустуу сыана киирдэҕинэ маннык курдук кэлэр кай пуу кэл бух Антон Ини буолбат була. Кырдык маннык хаатар маннык буола буолуо этэ була. Ол иһин Аһара биллэр этэ дии. Да, аһара биллэр. Уонна көстүүмүннэринэн даҕаны маннык хайдара барса сөбүлээбэтэҕим хайдах маннык инник көстүүмнэр Хайдах көстөрүн дии. Да. Эргэтэ көстөн сылдьар диэбиккит. Ох, эргэтэ буолбакка хайдара кыһыл буллаан аһара кыһыл диэн булду диэн көрө. Халлаан күн кубла аһара халлаан күөх онтон чыбыга барса нормально. Приемлем олох. Киинэҕэ үлэлиир. Но Уонна ол командам төһө даҕаны ол сөбүлээбитин кини кинилэр буотах, кини баар кинилэр баһамбаттар үлэйин ханньаннар диэ курдук. Оттон оннук просто киинэҕэ үлэлиир була үлэлиир короче мин быһаарабын. Аха, хоча режиссер ханаатын убаастыахтааххыт. Холобура, бэҕэт мнениеҕытын просто этин, конечно, но режиссер мнениетин убаастыахтааххыт диэбит курдук. Холобура, туох диэбит курдук булаалар. Мин эмиэ бастаан лучший свет дии санаабытым. Холобура, цветтаах хааллын, но типа я уважаю твой выбор диэн эрэгэ эрэ тиийэбит. Мин өйдөөбөтөҕүм эмиэ. Холобура, но холобураттан эн киинэн буоллаа дии. Ол иһин холобура ини эмиэ өйдүөххэ наада диэбит курдук. А так, конечно, ынырык хорох кадрдар башы свете барыахтаахтарын меха мен тоже жалко было. Ага. Это Коркин сценатын маннык тохтора эти тренажеркалара эти тренажерка 600 тыһыынчаҕа оҥорбутум. Оны төһө даҕаны инник крутойдук устуохпун баабытым, көрдөрүппүтүн баабытым үрдүнэн атын кадрдан ынырык крутойдук көстөллөр. Үлэһин интибин олох харыстыы-харыстыыбын ради историяттан. Туох курдук короче маннык хорох кадрдар маннык боростой баалар хэп. Чыбыга бассыбаттар. Да, чыбыга хоп чыбыга бассыахтарын хэп-хэп. Только булааны именно в свете көрдөрөппүн баара кадрдымын маннык элбэхтэр. Маннык быдан элбэхтэр. Да, жестко элбэхтэр барша. Ага, чоккай кадрдар баалар. Ол иһин интен ити Андрей операторбут эмиэ тохтаабыта батта. Обидно, конечно, диэбитэ. Да. А то киниэхэ туох Тын туох инникке эмиэ туох булуох күүс булуохха наада. Оннан Андрей эмиэ өрөгөйдүүр кэмэ кэлиэҕэ. Кини хапсыһыынан өрөгөйдүөм дии санаабыта буолуо. Оттон и так операторская блин койди гыналлар. Ага. Еще дииллэр. Еще. Да. Еще бро. Да. Просто туох буолла дии. Эрдэттэн чыбы буоларын билбитиҥ этэ буолар шөй буолуо этэ. Да. Ол гынан барантан биһи это самодеятельность бэйэбит устаһа да. Да. Ол иһин были путь нахождения диэбит курдук. Да, пути күүскэлэр. Ага, в пути ол иһин онтон понятие простите буолаа. Бастаан хайааппыта. 4 на 3 гынабыт то черно-белый гынабыт. Черно-белый гынабыт да диэбитим. Онтон бэйэм же бэйэм же эчэ хоох тиэһэспитим. Просто баҕар онно куттаммытым. Черно-белга күүс баарын чувствуйдаабытым онно хайдара куттанар булахха күүс баар дииллэр дьэ. Билигин булан онно бэйэбин билиммэккэбин, чэ, свете гыныаххайбын диэммин. А так я возмездие дьүннээх буолар. Пока тебя постпродакшн Да, да, да. Но только, блин, олох тох именно дьүһүнэн уһулаарыбын именно маннык истиилин көдьүү блин. Тоҕо А так ол онно хадара уверенный хоппааты кэппэтим. А, свете буолар. Хадара тын дьиэбаата. Еще один вопрос. В титрах художник-постановщик бастыгынан тура. Тоҕо? Тоҕо тэрген бартын мин баһарбытым. Именно проегы мин тэниэгинным хэп. Уонна Коркин эти тохтара тренажеркалара. Именно мин баҕабынан, мин чертежпунан, мин товпунан барыта оҥоһуллубута. Уонна ити атын художник-постановщика изначально уонна до конца сылдьыбатахтара. Изначально и до конца сылдьыбатахтара. Бары наемник курдук кэлэ уларыйа дьиттэр Да. Ол иһин бу дополнительный съемкаҕа, основной да съемкаҕа барытын мин баара сылдьыбытым хайдах буоларын. Именно манна туруорун, манна хайаан, инни хайаан, бу дьиэҕэ уһулуохха, ити дьиэҕэ уһулумуохха. Онтон художниктар кэлиннэр оҥороллор этэ. Просто оҥороллор диэт. Как наемники. Но художник-постановщик баҕарар буолуоххына, баҕарар буолуоххытына, именно изначально до конца кэлэҥҥит чертеж оҥорон, туох эрэ былааннаан, бэҕэттэн кэлбээ киллэрэн, давай, погнали. Именно титрга киириэххин баара буолуоххына. Именно бу киинэ миэнэ мин художник-постановщик таабытым диэххин давай. Справедливо это. Ну да. Эн эттэххэ, блин, справедливо курдук. Аты миэхэ холобура Тома бастакыттан үлэтэбэт. Да, да. От да я. А да, да я. Нормально вот вообще. Оннук буотах этэ Да. Ну, справедливо. Курдук буолла. Ну. Кырдыгыт холобура хин би били бастаан көрөбүн хата бээтин худуйбут диэн курдук безумие курдук эмиэ холобура как так диу курдук холобура надо спросить диу курдук ону холобура простой батык петтээн бестен холобура аны и пока дьаҥҥын эме холобура баша тыннык эйин куһаан киһи курдук эме ханаа ханаан биһи Да, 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 холобура хантан киллэрбэтигин диу курдук холобура дьикти баайы ол иһин ыйытыахха наада диэбит курдук кэситиэххэ наада диэбит курдук а так в целом хапсыһыыга уоннаттан улахан вопрос Хоох диэбит курдук холобура шөй шөй баакина холобура ити ыйытарым ити ыйытыахтаахпын барытын ыйыттым бра уонна уонна шөй холобура шөй киинэ Онна бу кэрэчээнэ именно баабыта бу кэрэчээнэ кэрэчээнэ уллубута хайдара судьба курдук буолла бу киинэҕэ бу съемкаҕа сылдьаммыт хайдар киини изюминка диэн ааттыыр этибит уонна кыдьыкты күүс бэйэтэ күүстээх буолан бу күүстээх оруолу оонньоото Стерженна. Туора баар кыыска. Иһигэр иһигэр баар. Баар, короче. Маннык айылҕалаах, туора маннык стержень, она типа маннык хараҕынан анньыр, она глубокая, короче. Ой, это чувствуется деп курдук. Бастыгыттан же. Черновойуттан монтааһыттан көрбүтүм уонна хорош диэбитим. Химияҕа баар этэ, короче. Но уна тээн артыыс курдук эмиэ шөп бодунньотун дьэ. Ити режиссердуу уна артыыстыыр айка да, продюсердыыр. Клинт Иствуд. Якутский Клинт Иствуд. Үчүгүйдүк иһиллэр. Өссө новай форма, хаҥа форма булуохпун наада. Уонна оннук буолуоҕум дии саныыбын. То уонна оруолларым барыта бу аныгыскы киинэлэр барыта эр санаа ох хотор диэн ааттаналлар дии. Машиныскы киинэ бар. Киинэ иһигэр дии. Киинэ иһигэр, таһыгар даҕаны. Уонна бу холобура бу санааһын эр санаа хотор диэн буолар да. Да. Ача типа бэнк сикл курдуккун да. Это маннык туохтуу дьаҕан да. Туох курдук Сильвестр Сталлоне, Джеки Чан. Инник курдук короче буолабын. Стэтхэм ин курдук тя. Стэтхэм ин курдук аа. Ону да. Холобура бу постер баабыта. Манна буллаҕына бу фильм эр санаа ох хотор уонна мин тугум портретым уонна постерым турар буллаҕына о бу гран качество болох. Бу киинэ сылдьыахтаах, бу ол киинэ олох сылдьыахтаах, бу олох Да. Онтон резкий бай быһаарыны бодахта. Холобура эн бэйэҥ бу ролу кыайбаппын диэн эмиэ баар буолла дии. Бу сценарийга мин вообще не вписываюсь диэн баар дии. О, онтон изначально тугу кыайарбын Талар булаам дьэ. Оччо аныргы бах сценарийы тэйтэн биһаҕан бу. Бастаан инник ботаҕатын диэ. Холобура, бастаан барытыгар бэйэм уһуллабын диэбэт этим батта. Да. Аха. Онтон билигин кэмискэччи ба ити маннык туох бай на всю жизнь инник буолар дуу эбэтэр ити по приколу этэҕин до? По приколу. Хох, улахан былаан диэххэ. Улахан былаан. Уларыйан хөп. Уларыймыын эмиэ хөп. А так, блин, на 7 фильмов, на 7 фильмов бэм онньуу. Ай, кыыс элбэҕин да, хэттэ Антон уже посмотрим. Тоҕо киинэҕэ киириэхпин баҕарбыппын олох ханаабыта уонна оҕо дьоммун киинэҕэ уһулуохпун баҕарбыт эбиппин. Уонна онньуохпун баҕарбыт эбиппин хаспар дьааланар этим уонна онньуурбар даҕаны хайда эрэ бэйэм актер курдук сананар этим уонна туора тугу гынар этим. Халгыҥа охсуһар этим, массыыҥкаларын оонньуур этим. Онно ону санаан кэллим уонна Ол иһин киин устар эбиппин бытта диэн кэлбитэ. Именно бэйэм бастаан актер буолуохпун баҕарбытым, ол иһин мин, мин ким даҕаны ыҥырбатаҕар, ким да вечеринкатаҕар, вечеринкатыгар ыҥырбатаҕар, ол иһин бэйэм вечеринка тэрийбитим диэн курдук. Өйдүүгүн? Ол иһин буллаҕына оҕо сылдьан мечтабын иһин биир билин толоруохтаахпын, на, на, на всю катушку оонньуохтаахпын диэн курдук. Мин Агикига артыыска тутта сатаабытым дии. Ылбатахтара. Олорово. Олорово. Режиссер буолан олорово. Эмиэ инник курдук холобура. Да. Мин бэйэбин Тимиргэ кырдык өньөхпүн баабытым. Кырдык көстөр олобун диye. Аха, но кыбыстабын, жестко кыбыстабын. Жестко барьердаах. Хатаан ньабаппын дии саныыбын. Бэтим баҕар кыралаан, но жестко кыбыстабын. Туох эн туох туох диэн жанр баабыта ким диэн этэй ромком комедия оннукка эҥин көрүөм этэбин Та мин эмиэ бэйэбин оннук холоска били кыраты комедийнайдаах короче харайым оннук оло харайым олорбута Адам Сэндлер инде курдук чөкөй Адам Сэндлер Короче я кадрга бэйэбин чусудааппын холобура Бу темный рыцарь иккитинчи аҕыска таххыбыта быһыла иккитинчи аҕыска таххыбыта бу киинни көрөн бараммын конкретно иккитинчи аҕыска режиссер буолуохпун баҕарбыппын чувствуйдаабытым дьэ. Бу бу вообще туох Русская дьэ. Бу маны ылаҕын сценарийын уонна дадыыр үөрэттэххинэ олох институту бүтэрбит курдук буола буохтааххын. Вообще барытынан олох режиссерский камера актердара барыта идеальный киинэ. Вообще идеально вообще. Идеальный продукт. Да. Мотивациялара Да. Уонна өйдүүгүн Джокер Бэтмеҥҥа автоматтаах давай дии хайыйбыта. Ону хайыйбыт автоматтаах буолбатах эбит. Камаһанан иһэр утары. Онтон Москванан иһэр. Бэт Москванан. Да. Хайыйбыта уонна Джокер Камаһа гынар бытта. Мин режиссер буолуохпун баҕарабын диэбитим. Мин киинэ оҥоруохпун баҕарабын. Башы курдук киинэ оҥоруохтаахпын диэммин онно чувствуйдаабытым. Уонна в пути хайда эрэ кыратык ити Андрей Тарковскай үөрэтэн маннан хайда эрэ маннык туох диэххэ замудренный буола сатаабытым. Бэйэбин сүтэрээс билээппин. Онтон дьэ билигин ити оҕо ханаан билигин ити бу массыына маннык көтөрүн хайаан Ийэм билин развлечение баҕарар эбиппин. Мин оччоҕуна ити Тарковскайдыы сылдьар кэмҥэ билистэҕим дьэ. Да, маннаан маннык олох ученый был диye курдук диэн. Онтон матырдык хаатта. Конечно, балай. Пошел нахуй диэххэ надо ол олга. Блядь, биг нормально нахуй, да нормальный кино диye курдук, короче. А то все-таки биһиги оҕо хаспыт маннык масс культура. Биһиги көрбүт киинэлэрбит барыта маннык Голливуд тоҕо хонустар, 2000 сыллаах, хамы крутой киинэлэр тоҕо хонус 2000 сыллардаах, холобура Матрица, холобура Меха восьмая миля, жесткий киирбитэ, саханы киинэлэр баалар этэ. У, Терминатор, Рэмбо. Терминатор 2. Нечто. Нечто. Нечто кэнниги көрбүтүм. Нечто кэнниги көрбүтүм, да? Чужой. Көрбөтөм. О, Криминальное чтиво. Титаник. Да. Илер олох жесткая этилер. Онтон так. Титаник тем жесткой кино ведь ханатым. Онно билин олох бастыгы турарабын дии. Көрүй ханан көрүй. Улахан олох продакшн ха. Улахан башы олох ынырык улахан хараабыл һэп ынырык улахан океаҥҥа ынырык улахан хараабыл ынырык улахан айсбергы кэлэн түһэр уонна ынырык улахан бюджеттаах олох оннук элбэх касса хомуйан барша уонна аата даҕаны Титаник диэн аата Мощь Мощь Да. Это олох научный үлэ курдук киинэ буолла дии. Вообще барытын оҥордохторо дии. Онно Бу Джеймс Кэмерон башы олох жестко эбит диэн санаатым. Терминаторын аҥардас Терминаторын санаатаххына талаан да. баар диэбиккит. Бэйэтэ туох курдук дьэ. Учуонай дьэ. Алло. Аха, инник интерестээх диэбит курдук. Тинне наклонностаах диэбит курдук. Наклонностаах. Дус көтөбөлөөх. Техническэй чааһыгар диэбит курдук. Тол иһин аватарын иһин. Да. Ото киһи хас биирдии киһи хас биирдии киинэ туох курдук короче. Бэйэтэ тугу сөбүлүүрүнэн, бэйэтэ туохха кыахтааҕынан. Аха. Тус-туспа айылҕалаах. Да. Буоларбат. Холобура, мин атын киһи кубулунан хата буолуон хатаабыт хатаабытым ол наһан кинилэрим хатамматахтара диye курдук да. А то, блин, уже бэҕэр кэллэххинэ мин дьэ билиннэххинэ уже дьэ попрет диye курдук. Но мен эмиэ хайдары бэйэбин булбут киһи диye курдук. Но. Пока в поисках. В поисках. Көрдүү дьот. Аажыба буолар инитта. Но. Диэбит курдук. Тон наһаа инник иннигин кэннигин ото тугунан как минимум тугу дьарыктанарбын билэн баһынжабын. Ол элбэҕи биэрэр холобура. Оло иннин хоту баран иһэн холобура. Билэҕин кожу тугунактааххын. Онон баран иһэҕин. Онон барыта маннык табыллан иһэр түтүтү. Типа оннук хаамарга чэпчэки диэбит курдук айдики бараргын Да. билэҕин диэбит курдук. Да. Но билигин именно хайдах хаамарбын хайдах гыннахпар сүрдүк хаамарбын билбэккэ сылдьабын диэбит курдук холобура диэбит курдук. Синопсиһын кэпсээтэхпинэ сүбэ сыл ойуннары геноцидтыһынан буолаллар. Онно фантастика буолар. Мистика, фантастика. Да. Чоккай дьэ. Уонна биир эр санаа ох-хотор диэн кинилэри кытта киирсэр. Айкы эн. Да. Аны били били эппитим бата кылтык олох крингеҕэ бараалык хап диэн типа били кринж булааны хап. Да, да. Кринж булааны ол хаамая паханая холобу билигин. Да, да, да. Холобу кринж булаайкын бро диэбит курдук. Да. Короче, ну били Тип тугун оҥордоххуна, миирин оҥоруохха наада, Да. аччаа барар бара. Да. Миирин оҥоруохха наада. Бу ити тимиргэ ону оҥорон баран, блин, баша жестко уверена. Любой миирин оҥоруохха Ол иһин ити мииргин шөйдүк токкуйда, Да. аччаа вообще влетую. Бэҕэр хөп түбэһэр миир оҥордоххуна, тулалыыр эйгэтин, короче, маннык. Киинэ темпатын хайдах олоҕун, туох правилалардааҕын оҥордоххуна, бэҕэр анаан оҥордоххуна олох. Баттах хайыгын дүүннэрэҕин да? Баттах үүннэрэ дьабын аабы. Премьерабар иин кыттарыахпын наһаа баҕарбытым. Уонна кылгас баттаттаахан дьэффин баарабын. А так буллаҕына билин именно бэйэм өнньүр уонна бэйэм уралга билин сылдьа буоламмын билин уһата сылдьабын. Оттон уже августка устуохтаахпын киинэбин. Август бүтүүтэ онно билигин баччайын буолар ини. No. Окей. Туох туох этэрдээххин подкастпытын түмүктүөххэ. Так, барыта этэҥҥэ буоллун уонна мин киинэлэрбин Коля киинэтин кэтии сылдьан уонна өссө биирдэтэбин хаамай курдук киинэлэрин устуом. Ото мин, ото мин. Эн бэҕэр итэҕэй бырдаан. Ото мин. Өтө бээтин версиятынан. Да, мин бэйэм версиям ба. Бээтин версиятынан курдук киинэлэр Антон биһи көккөлөхпүт. Кояси. Манна face to face туут. Амын крутой кинилери мен устуом. Нихуя себе. Биһи устабыт булан. Устарын, устарын. Ini хадера хайыхын надо, трактыйдыхын надо ведь. Мен бэм ханавар. Аня, аня дем. Айдигин Настрой быһытынан ше хайдай ол. Онаттан күнү дагаттар. Этеңге подкаст бут манан түмүктенер. Биһиэхэ көмөлөспүт доҕоттор Адам, Яна, улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр лайк тураргытын, подпискаларгытын умнуман, уоннаттан хаамы улахан махталбын тиэрдэбин Алексей Павловка, Пространство студияҕа кэлэн олоробут. Уонна бу биһигини поддержкалаабыт Перфетта уонна Партук үчүгэй баай аһылыккытыгар. Оттон Алексей Павловка улахан махтал, поддержкалыыр холобура убайбыт. Онон улахан махтал бэҕит кэлэҥҥит эмиэ маннык подкаст устуоххутун сөп диэбит курдук. Күн доҕоттор, манан подкастпытын, этэҥҥэ подкастпытын түмүктүүбүт. Никандр эр санаа оххото. Кэлбиккэр махтал. Вообще көрсөр да биремебит оһох. Мин да бер эн даҕар. Аха. Шөйдө. Да. Дьэ көрүстүбүт. Чөкө кэсэтипта. Чөкө кэсэтибит, аха. Бартын баарсып. Да. Блин, камера ана барсып. Добро. Те, махтал братан. Буккар. Еще бар кести болла.